Il était une fois, dans un royaume lointain, une jeune princesse d'une beauté éclatante. Elle aimait passer ses journées dans le magnifique jardin royal. Sa plus grande joie était de jouer avec sa précieuse balle dorée, un cadeau de son père, le roi. Elle la lançait haut dans le ciel. La balle scintillait sous le soleil, un symbole de sa jeunesse et de son insouciance. Elle la rattrapait toujours avec une grâce infinie. Mais un jour, alors qu'elle jouait près d'un vieux puits profond, la balle lui échappa des mains. Elle rebondit une fois, puis deux, et roula inexorablement vers le bord du puits, son destin scellé. Avec un petit plouf, la balle dorée disparut dans les profondeurs obscures de l'eau. La princesse regarda, impuissante. Son cœur se serra. Sa précieuse balle était perdue. Des larmes commencèrent à couler sur ses joues, brillantes comme des perles. Elle s'agenouilla près du puits, pleurant amèrement, ne sachant comment récupérer son trésor. Le silence du jardin était brisé par ses sanglots. Soudain, une petite voix rauque s'éleva de l'eau. « Pourquoi pleures-tu, belle princesse ?» demanda-t-elle. Une grenouille verte, portant une petite couronne dorée, émergea lentement de l'eau, ses grands yeux fixant la princesse. La princesse fut d'abord effrayée, puis intriguée. Elle expliqua sa peine, la perte de sa balle dorée dans le puits. La grenouille proposa alors son aide. « Je peux récupérer ta balle, mais que me donneras-tu en échange ?» demanda-t-elle. La princesse offrit des bijoux, des robes, tout ce qu'elle possédait. Mais la grenouille secoua la tête. « Je ne veux ni or ni pierres précieuses, » dit la grenouille. « Je veux ton amitié, manger dans ton assiette et dormir dans ton lit. » La princesse, désespérée de retrouver sa balle, accepta la promesse, pensant qu'elle n'aurait jamais à la tenir. « Oui, oui, je promets, » dit-elle. À peine la promesse fut-elle prononcée que la grenouille plongea dans le puits. Un instant plus tard, elle remonta avec la balle dorée dans sa bouche. La princesse, folle de joie, saisit sa balle et s'enfuit vers le château, oubliant complètement sa promesse à la grenouille. La grenouille, restée seule au bord du puits, regarda la princesse s'éloigner, un air pensif dans ses grands yeux. Le lendemain, alors que la princesse était à table avec le roi, un petit « toc, toc » retentit à la porte du château. La princesse ouvrit la porte et vit la grenouille. Son cœur se serra de peur et de dégoût. Elle tenta de refermer la porte. Mais le roi, entendant le tumulte, demanda ce qui se passait. La princesse expliqua à contre-cœur sa promesse. « Une promesse est une promesse, ma fille, » déclara le roi. « Tu dois tenir ta parole. Laisse-la entrer. » La grenouille sauta jusqu'à la table et demanda à manger dans l'assiette de la princesse. La princesse était dégoûtée. Elle regarda la grenouille manger ses petits pois et son pain, chaque bouchée lui semblant insupportable. Le repas fut un supplice. Après le repas, la grenouille demanda à dormir dans le lit de la princesse. « Je suis fatiguée, » dit-elle. La princesse, furieuse et dégoûtée par cette créature visqueuse, ne put contenir sa rage plus longtemps. Elle saisit la grenouille et, dans un accès de fureur, la jeta violemment contre le mur de sa chambre. Mais au lieu de s'écraser, la grenouille tomba au sol et, dans un éclair de lumière, se transforma en un beau prince. Le prince, grand et élégant, se leva et expliqua qu'il était sous l'emprise d'un sortilège jeté par une méchante sorcière. Seul un acte de gentillesse, ou de colère, d'une princesse pouvait briser le sort. La princesse était à la fois honteuse et soulagée. Le prince et la princesse tombèrent amoureux. Ils passèrent des heures à se raconter leurs histoires, leurs rires emplissant le château. Le roi, ravi de voir sa fille si heureuse, donna sa bénédiction. Bientôt, les cloches du mariage résonnèrent dans tout le royaume. Le prince et la princesse se marièrent lors d'une cérémonie magnifique, entourés de tous les habitants du royaume. Ils vécurent heureux pour toujours, prouvant que la vraie beauté et l'amour peuvent se trouver dans les endroits les plus inattendus.